Kamsalo inavi. Rilaki, Kithe, Anigini Salo, Cantanikini no Mukubidi. Ayeghiqha Sutsa Kithe, Akoto Kami Pisni. Rilaki, Laki, Agazani Salolo, the Hindu Sutsa Kithe no Pituno. Amtaki, Mukutso, Anigini Salolona, Rilaki, Laki, Agazani Salok Nepal Gaku A Kamila, Asala Iwano Guvena, Azu Flatshive Ipi. Ena a pomola ane ne vekiulo tim tiweke oye akikihilo timi akekinina chigitsni shivai ipi timi akena lobidi kutu izavena timi mukutache jupahawai ipi tim tiweke odolo timi suoye Nepal ga kumi footballer jekipimi ipi ena tia officials kona shupevai ipi asala igona guvekiu a tipakoye Nepal ga ku capital Kathmandu phugengo Bhaktapur phuge Kathmandu valley ngo a ktau kami ipi Rilaki, Kini, Agazani Salolo, Min Sutsa Kithe no Pikiuno. Israel Gaku Wushimi Kona, Oveku Pinido, Mucholani Salolo, Lebanon Gaku capital, Beirut Pugelo, Bum Vesivesiculo, Lebanon Gaku Hezbollah Galumiovu, Secretary General Shichiku, Hassan Nasrallah, Iranian Revolutionary Guards Corps Wushimi Kodolo, Top Commander Lucky Shichiku, Nilforoshan Vekipitiveku Gono, Iran Gaku Foreign Minister Abbas Arakchino. Israel Gaku show Amkuye Luma Saputsai Ipi Shupewai. Tigauno United States Gaku President Joe Biden no Pono United States Gaku Wushimi Ovila Azatikuno. Salanumo Iran Gaku na Israel Gaku lo Bom Vesovets Kepushaye. Israel Gaku Oton Pizuna, Kumu Chekilona, Non Kumsana, Vikamba Veslo Ipi Azatsuvai. Itaki United States Gaku White House Yepikano Pikuno. United States Rakuna Agumi Olo Israel Raku Sashon Kiwongno Alho Gutu Bukaptachini Ipi. Itagi United States Raku Yepikano Pikuno. Salanomo Iran Rakuna Israel Raku Etek Shiveke Pushaye. Iran Rakuna United States Raku Lono Iron Agimekiji Kushol Kepushinani Ipi. Itagi Rileki Gini Ashigani Salolo The Associated Press Gitino Pikuno. Iran Raku Wushimi Ono Agizani Salolo Israel Gakulon missile akena lotache vesuvetse ipi. Iran Gakuna ballistic missile akena chringo cruise missile shigige Israel Gakulo vesuvetse ipi. Ikimo Israel Gaku military spokesman Shakyu Real Admiral Daniel Hagerino Pikuno. Israel Gushimi Ono Panagaku Gushinanu David Slingo Aero 2 Eno Aero 3 air defense system Gushinanu Peitono. Iran Gaku missile ajili komo tipoko kumu chekilona vekumba vetse ipi. Ikimo Iran Gaku missile kamiye Central Israel yegingo Israel Gaku apel a kamila mbavai ipi. Tilena Israel Gaku mitimi kini izave ipi. Ikimo igona imeki ushamoi ipi. Iran Gaku missile bomb laki Palestinian West Bank territory yegalo Jericho pugil pivilo mbakiulo Palestine mi apu laki akhuka Hawaii ipi. Laki Agazani Salolo, the Hawk Society Kithe no Pikiuno. Israel Wushimi Ona, Agazani Salolo, Gaza Strip la Nusairetmo, Tufa Ipiku Sango, Kamila Bombesiveticulo, Timi Sheglaki Akfuka Hawaii Ipi. Palestinian Health Ministry Mbono Pikiuno, Timi Sheglaki Tiveke Dolo, Tim Jrik 2 year, Israel Wushimi Ona, Nusairetlo, Bombesiveticulo, Akfuka Hawaii Ipi. Ena timi jrik tu tiveke odolo kamiye to timiko ena kamiye itimiko ipi. Rileki kini ashigani sololo Reuters sa kitino Israel Gaku Prime Minister Benjamin Netanyahu no pikiuno. Iran Gaku na New Israel Gaku lo missile bomb akena flotache vesuvetse tipo ye Iran Gaku na igona shipini ki ulaki shivai ipi. Ikimo Israel Gaku na Iran Gaku show amkuye lunyape ipi. Itagi Israel Gaku Prime Minister Benjamin Netanyahu no pikiuno. Iran Gaku na Israel Gaku lo missile bomb tomo vesuvetse kimo panong na kumsikiu kitlono Israel Gaku attack shimlavai ipi. Israel Gaku Prime Minister Benjamin Netanyahu no pikiuno. Iran will pay for it. Whoever attacks us, we will attack them pivai ipi. Itagi Lebanon Gaku Hezbollah galami kono pikiuno. Salanomo Israel Gaku Wushimi Okono, Lebanon Gaku Gutu, border, Vechesus, Agushinia, Lebanon Gaku la Ilo Kepushaye, Lebanon Gaku Hezbollah Galam Yokono, allow Akumtoshi, Panong Sas, Agushi Kepushinani, Ipi, Shupevai. Rileki Kini, Ashigani Sololo, Iran Gaku Yipikana, Reuters Sagi Tino, Shupekuno. Israel Wushimi Okono, Oviku Pinido, Muchulani Sololo,
New Iranian Revolutionary Guard Corps Gushimi Kodolo, Top Commander Kithe Mo, Hezbollah Holmi Kodolo, Secretary General Shicheku, Hassan Nasrallah Kithe Wongno, Iran Rakuna, Amkulu Kiulono, Agizani Tololo, Israel Rakula, Misalbum Akenal Hotache, Vesivesiku Tipono, Nimna, Israel Rakusho, Amku, Levesiku Tipono, Ashekashivai Ipi. Ekimo, Iran Rakuna, Amkulu Kiulono, Israel Rakula, Misalbum Akena, Hotache, Vesivesiku Wongno, United States Raku, Vice President Kamala Harris no, Iran Raku, Igona Arkipi meets Vai Ipi. Rileki Laki, Agizani Tololo, Hindustan Times Sasaki Tieno Picuno, India Raku, Assam State, Kachar District La Apu Laki, Ampe Hope Musha Kiu Lakino, Panipu Pamu Nonga, Ampe Chikini Shakiu Laki, Akul Lakila Ankalana Salvena, Dilena Shipavai Ipi. Asaki Tieno Picuno, Kuho Totimi Ampe Chikini Shakiu Tipono, Rakanitsolo, Avelo, Azukuchuniana Batroom La Ilogila, Dilena, Li Papu Chepu Kimino, Ankalana Li Kalveno, Linaki Pivila Akul Tipolo, Li Shiptave Ipi. Police Niona Agizani Salolono, Pakalvai Ipi. Itari Asaki Tieno Picuno, Batroom Tipongo, Aki Kmado Ye Kitila Alak Shwashani Ipi. Tigono Li Papu Chepu Kimino, Ankalana Li Kalvekusasa, Katamina Chumlave Ipi. Rileki Kini, Ashigani Salolo, The Associated Press, World News Sasagi Tieno Picuno. China Rakuna, Panaraku, Foundation Day Sala, Rileki Laki, Agizani Salolono, Ikiluvai Ipi. China Rakuna, Panaraku, Foundation Day, Ikilukuye, Rileki Laki Salolona, Rotu Hosnikini Shivai Ipi. Ena Akupu Tipoye, China Raku Capital, Beijing Puri, Tiananmen Ipiku Ala, Ikilue Ipi. Tilena China Raku Wushimiona, Peret Shiveno, Pana China Raku Flekiji, Laki, Shosupekve Ipi. People's Republic of China IPQ Raku Hipoye, Kare, Kumlomi Raku Laki Kimo, Communist Party Mona, Aluk Shana, Pui Taikyushi, Pana China Rakulo, Aye Pechiki Wono, China Rakuye, Ayeghiqha Raku Kumzadolo, Kinimi Raku Laki Ena, Akumto, Ena Ayeghiqha Raku Laki Shilvai Ipi. Rileki Kini, Ashigani Salolo, Tribal Media, Sasaki Tieno Picuno, Manipur States Law, Meitei Mikongo, Kukizo Mikona, Kataniki no Mukutumpe, Mozaki Kithe, Ashigani Salolono, Ishikolo, Agusha Kiulo, Meitei Mikona, Kukizomi, Ajeli Kamilono, Pitive Koye, Akikihila, Akegni Shoshivai Ibi. Meitei Mikona, Kukizomi Opu, Etexive Koye, Akikihila, Akegni Shoshivai Ibi. Ena Kukizomi Hoki, Katani Snisho, Amina, Pitivetse Ibi. Meitei Mikona, Agushi Hipolo, Kukizo Christian Miovu, Archiniki, Akektuna, Lotso, Amina, Pitivetsana, Kamiye, Shipsavitse Ipi. Ena Meitei Mikongo, Kukizo Mikona, Agushaki Hipona, Ampe Lakina, Aki Pungushivai Ipi. Ena Kukizo Mitimi, Katanil Hobdi Laki, Akebidina Mukupungu, Aki Kahana, Aktaula Movai Ipi. Oviku Amtakila, Manipur State Yipikana, Akim Tisa Picuno, Myanmar Raku Kuki Halami Timi, Aketokusho, Meitei Mikosas, Agushina, Manipur States la Ilogavai Ipi, Shupevekyu Tipoye, Kuchok Moi, Manipur State Yipikana, Kichilusasa, Kalhavekyu Shivai, Ena Kukizo Halamiakona, Agushi Hipola, Drone Bomb Pay Tachini Pikyu Tipoge, Kichilusasaki Ipi. Army Chief General Upendra Dwivedino Shupevai Ipi. Rileki Laki, Agizani Sololo, Chanakya Defense Dialogue Interview lo, Army Chief General Shakyu, Upendra Dwivedino Pikyuno. Manipur Yipikana, Myanmar Raku Kuki Halami Timi, Aketoku, Manipur la Ilogavai Ipi, Shupevtiu Yono, Nimo Army Wushimiokona, Akivishi, Pujuvekimu, Kichilusaki Ipi, Pulvai Ipi. Ena tie wrong narrative ke Ipi. Ena tie Army General Upendra Dwivedino, Shupevai Ipi. Itake General Upendra Dwivedino Pikyuno, Agushi Hipola, Kichilusasa Hipakovechono, Alo Akupuna Tomo Ipegachini, Tionno, Kichilusasa Hipakoye. Akhalau Klhavemo Kuno, Alonani Ipi. Itaki Army General Upendra Dwivedino Picuno. Myanmar Rakumi, Manipur States la Ilogiche Kekoye, Agalami Kokumoi, Ena Panong Ye, Alkakipemim Pomokumoi Ipi. Ikimo Panong Ye, Myanmar Raku Shigamuno, Panam Myanmar Rakula, Momlaveno, Panong Hus Shopen Kiwongno, Manipur States mo, Mizoram States la Igiche Kekoki Ipi.
New India ga khuna panang show akapuna kumo tsmona achukuk shongo akotonem ga panong sekiuna akukhwaye kivishinani ipi itagi pano pikiuno Myanmar ga khu junta yipika gushimyo kono panong ga khu civil mi kongo agala mi ko sas aku shaw veki wongno civil mi ko tomo panong kilong ngomla vena ngokepu a khana ngwa khani pi timi kumsna itima sai ipi panong khu su shopen ki wongno a tawla umlana Mizoram ngo Manipur state la igi ke ko ki ipi itagi pano pikiuno agushi hipola meite golm kono security wushimi ovu agushinanu tomo ankalona lovets ke odolo akhezala saje mukupunguye security wushimi kono luchilal vai ipi itagi army general Upendra Dwivedi no pikiuno security wushimi ovu agushinanu panongno ankalona tomo lovets ki gongno Manipur society hipoye weaponized society lakhi shivai ipi ena tie alka ki mi society lakhi shivai ipi Tigauno panong security wushimi kogi msa chemovai ipi Rilekhi Agizani Sololo News 18 Sasa Kithe no pikiuno Brazil ga kuno pana ga ku Balneario Camboriú pogelo Ayeghiqha aki kumtsdolo akshu shakyu fit ketani lakhi akhes wona lhotsni shakyu lakhi mla phelveni pi akuposhivai ipi ena aki tipoye sports car lakhi Formula 1 EPQ car sachekyu Ayrton Senna Djokovic ni shani ipi ena pajilono mla phelveni shani ipi ikimu itiye Ayeghiqha aki kumtsdolo akshu shakyu ye United States ga ku New York Manhattan pogelo Central Tower ipi ena Central Tower ki ye fit ketani lakhi akhe punguna lobidi toku ipi Brazil ga kuna aki kshu lakhi mla phelveni shakyu tipo ye huka krol ketani bidino akhesni pe thana mla phelveni pi akupushani ipi ishif sa ki the hipato nongkum chishkimthi